Terima kasih karena memilih channel ini untuk mendapatkan info yang terbaru. Bagi Anda yang pertama kali datang, sila tekan tombol subscribe, like, share, dan komen. Salam sejahtera Malaysia. Info kali ini, satu berita yang agak menarik juga, kenyataan daripada Johari Ghani. Dia berkata, hutang triliun dan tiada simpanan besar. Johari pesan, jangan ambil mudah. Bekas Menteri Keuangan II, Johari Ghani, berkata paras hutang negara ketika ini tidak boleh dipandang ringan. Walaupun Malaysia dikurniakan sumber asli, beliau berkata hutang meningkat antara gejala ekonomi merosot, seperti mana dilalui Sri Lanka yang bergelut dengan krisis. Kata Johari, kita perlu melihat bahwa kita mengurus hutang kita, inilah punca Sri Lanka jatuh, kata Parlimen Titiwangsa itu dalam temu bual di Free Malaysia Today. Nisbah hutang berbanding KDNK Sri Lanka melonjak daripada 67% pada 2012 kepada 130% pada 2021 menurut Bank Dunia. Sementara hutang Malaysia yang sekitar ringgit Malaysia 686 bilion sebelum wabak COVID-19 melanda dan bergandah kepada 1.08 triliun ringgit dalam tempo 5 tahun. Angka itu meningkat kepada 1.5 triliun jika perkara luar kunci kira-kira off balance sheet items seperti jaminan hutang kerajaan, inisiatif pembayaran swasta, private financing, dan kerjasama awam swasta diambil kira. Peningkatan hutang Malaysia sebanyak 57% dalam tempo 5 tahun ini tidak banyak berbeza dengan keadaan Sri Lanka yang hutangnya meningkat sebanyak 58% dalam tempo masa yang sama. Johari berkata, COVID-19 memusnahkan ekonomi Sri Lanka yang bergantung kepada pelancongan, sekaligus menjejaskan keupayaan bayar balik hutang dan mengimport barangan asas mengakibatkan kekurangan makanan dan bahan bakar. Apabila sebuah negara tidak menguruskan hutangnya, saya tidak akan terkejut, bukan saja Malaysia tapi banyak negara lain akan menghadapi masalah yang sama seperti Sri Lanka, katanya. Johari berkata Malaysia bertuah karena boleh bergantung kepada Petronas semasa pandemik karena ekspornya memastikan negara mempunyai sumber pendapatan luar yang baik. Pada masa yang sama, Petronas mampu menyumbang 25% daripada jumlah pendapatan kerajaan dalam bentuk dividen cukai dan wang tunai. Tetapi sumber ini tidak berkekalan sebab kita perlu merancang ekonomi sekarang. Kita tidak boleh simpanan yang besar. Tidak ada. Negara pengeluar minyak yang lain ada simpanan besar. Tetapi kita tidak ada, kata Johari. Beliau berkata, jika hutang 1.5 triliun dan defisit yang membayar tidak diperbaiki, ekonomi boleh jatuh dan menyebabkan generasi akan datang menderita. Wah, saya tidak heran dengan kenyataan yang bijak daripada Johari Ghani ini, karena memang benar dia adalah salah satu pakar ekonomi juga, dan saya harapkan supaya PMX akan memberikan dia satu jabatan khas di dalam ekonomi dan mempertimbangkan jabatan khas untuk pada dia, karena melalui penelitian yang telah dia buat dan penerangan dia daripada kerajaan dahulu juga, dia sangat bijak. Dia sangat kenyataannya punya fakta. Karena kita tidak menguruskan hutang negara kita dengan baik, katanya, maka kita akan menjadi seperti Sri Lanka. Jadi Sri Lanka seperti yang kita tahu, mereka telah pun bankrupt. Apabila sesebuah negara bankrupt, maka itu sangat teruk. Semua akan teruk. Jadi kalau kita tidak menguruskan hutang negara kita sekarang ini dengan 1.5 triliun ini, maka ini sesuatu yang boleh dikatakan kita akan hampir kepada kebangkrutan kalau tidak diurus dengan baik. Jangan sampai kita akan berada di 3 triliun begitu, baru kita akan sedar. Tetapi yang kita nantikan adalah satu pengurusan yang baik daripada PM kita. Dan kita mengharapkan juga supaya ada satu package rangsangan ekonomi yang baik daripada Perdana Menteri. Dan juga kita nantikan pelabur-pelabur asing untuk datang ke Malaysia
Dan kita tahu bahwa baru-baru ini Presiden Jerman telah pun datang ke Malaysia, dan kita mengharapkan kabar baik dari sana. Karena kita tahu Jerman adalah negara keempat di dunia yang terkaya. Jadi kita harapkan di situ ada pelabur-pelabur yang baik untuk merancangkan ekonomi negara kita. Dan Johari mengatakan bahwa kita harus mengurus hutang ini dengan baik. Jadi kita harapkan kerajaan ini mengurus hutang dengan baik.